Hlekani. Ngihleka wena. Mntwana mnongi. Nami angiyebi ke. Ah, sengila. Ya, vele sinyelana. Ya, tseka. Naftsek. Eta. Eta naf. Naftsek. Balekani. Cabanga ukuthi nento uzoyenza. Hayi nami ngi-right yabo. Eish, angixoxe nabo ngesiZulu. Ah, kanti ngibizele lokho. Fana le ngoma yakhe ewinile last year. Sengiwine le ngoma yakhe. Yawina le ngoma yakhe. Winile. Hello, me. Hello. Ubani nomthandazo phakathi kwenu la? Bathi nomthandazo ngize bathi wena sisi ukuthi wena uboyfriend wakho uzaphi? Zabo. Yebo sisi. And sisi mina ngiyacela ngicela uhlukane noThabo sisi ngoba mina vele ngizokujwayela kabi. Sisi mina uThabo cabanga. UThabo wami sisi asikazombanga. Uthethwe yimi kuqala. Uyekela ufakaza wena nobuso obuso. Ehlekisi mayifika lapho wena uthinte. Laba nje uyahlekisa zaya. Ahlekisi mina vele ngizokujwayela kabi mina sisi. Yebo sisi. Bayaqala. Mina vele ngizokujwayela kabi. Lezi bayaqala. Bayaqala sisi. Bayaqala. Wena futhek wena. Futhek wena nigga. Futhek wena. Mina nje ngiyakujwayela kabi. Kulu ikumuli. What is this? What is this? Jama. Right. Maya kwenzekani liphezulu? Eish njami laba eish zange khamba khamba. Njani so? Eish mfethu. Wahlula la manje. Dala kangaka. Hayi ndoda. Laba manje mfethu bengekho ready yabamba. Yeah. Naye full round 2 ntwana. Mfethu. Njalo. Naye. Hayi bona yabona. Hello. Wrong number. Hey! Yo boy. Kwenzakalani maye lapha nina? Endaja. Yabo tangana ngihamba ngicela challenge ngayo yabo. Ngicela challenge so uthi buye. Ah bayavela lapha bona bukapsi. Bebavela so. Ah ngiyabalinda la. Eh mayisutanga yaqala left. Uthi ikhaya ba bamakhoyikhoi bajump igate ivuliwe. Ngathi mina kibo. Umkhulu wakhe umncishana ngegama ngento etayi boy. Ah ntwana mshayile sani yo. Leta maye sisho. Bashayile ngani 3-0. Hayi ntwana vele bashaya kakhulu. Eh bashaya kakhulu. Ama ntwana unisundowns man. Ya ntwana sishaya Sundowns. Antana ngawa Sundowns mfana ngathi ishaya iPirates izoba yini ngakithi Sundowns. Yeah, funa nje. Angeke into yosiyanda siyeke ngoba indoda uyangishintshela something. Yabo. Ya, vele amajita seyabona ngathi usuyaphithizela nyana ngapha. Wazi mina. Hayi, Noma uzwa ngalaba bangani bakho vele. Angizwa kwami. Vele sewutshintshile wathi ucala cala usuyajula. Ngijula nobani? Azibuza mina. Ngibuza wena khona ngoba ngikhuluma nawe nje. Ah, phela shona ndoda. Lo ngasekhuma sizokulinda. Kuningi isikhathi esigakanani? Mara ngasho ngithi ngisho ngiyaphuma. Okay, mara kube wafona, before uyendlini. Kufanele ngike ngibe esitolo mina. Maye ufuna. Siyeke, siyeke. Hey. Maybe ngizomthola kwazi bani. Solo wami ke lo. Bese mina nami mangatholi second option ke. Right, uzenzela wena phela. Yangihlekisa nhle. Oh, okay. 4. Bona lezo. Yebo, Gobela. Kunjani? Hayi, nami ngiyaphila. Maye ngicela ukubuza ukuthi wahambelani le nto? Bebangithumile ijahile. Ujahile, ujahile. Mayakutshela nje ukuthi bebangithumile. Maye ngicela ukubuza yena. Uyajola? Ya, nje. Indaba ungajola? Wako manje. Angazi nami yazi. Ngibona ngale ndlela umuhle ngayo yabo. Hayi mina ngizele uzokubuza lokho nje ukuthi uyajola noma. Hayi. Ya, kwenzekalani between wena no-girl wakho mfethu? Ukubuza ngalokho. Manje umuntu akeziphi? Funa ngincenge mina into. Manje ngizomuva ona. Okay. Ngizolanda omunye. Kanje. Ngizolanda omunye nje. Ya, i-replacement yakhe. Hayi kuyazimani ukuthi ayasitshana amantombazana manje. Yazi manje ufuna ulanda ubani? Ufuna ulanda ubani ntwana? Bani? Mina. Mina omunye. Mdaka. Cho. Mlande. Ngifuna ulande wena, ulande. Hayi manje yabona i-pastor phela. Hayi izwa ndoda. Kusho ukuthini njalo? So understand yabo cela ama-FB. Hayi ubulala ngathi ngimvula futhi. Hayi. Asho ndoda uzo understand. Uzozama ukum-understand. Ngizomdiliza ngale. Uyinto manje. Sekayinto manje. Ngamanje speed. Sekayinto. Uyinto. Nawe uyinto, wonke umuntu uyinto. Yazi into yini mfethu? Yini? Into nayo into le, uyinto le nayo. Hey, isigodo sesisihlahla. Yinto sala. Sala uyinto. Ntshontshontshana nokuthi uhere yinto lento. Ya, intambo lezizinto. Eh wena inwele lizima noma ubukhali. Intambo izinto. Ndoda mina yasikho lapho. Eh, angifuni ukuyela le la ntona lokho. Hayi imihla ngamzama ma right ngizomdeleli ngizomqaphela. Bheka. Asho manje unazikhamba nje. Wenzela something ngithola. Uba i-player njalo. Ufuna ube i-player ntwana. No stress. Ube cela macede ulande simonto. Hayi hayi hayi. Ulande simonto. Ulande simonto. Ngifuna ubalo ya. Unomfuwa umthitho Hayi, noma mthitho crime akho right. Yazi kuyisifo esibuhlungu njalo. Amaqinisile abo girl manje. Kuyisifo, ngifuna ubalo yakhe. Uyisifo mara mina musinjalo maye futhi yongifundisa ukuba i-player. Yeah, ntwana ngicela ube yile yabo. Ngifuna ukuxoxela indaba ke Joe. Ngishamkhumbula lo guy lo bengijwa naye ubahle. Yeah. Nini vele angibone ngihamba ne-male best yami ikopana. Mina yazi mngani jama ngicazela into ongayazi. Indaba zama-male best ziyaxabanisa zese early. Sengiyazi sengicabanga. Sure, Majita. Abafethu nayizwa le ndaba ukuthi mina nodaba besilapha. Asengiyixoxele okuchithele ngalo mfethu. Wathi ntontwana uNkulunkulu wakho unempandla engangendlela. Yo, wathi futhi endoda ubahle wathi udaba wathi nabagwebe o. Ngathi ekimi ngoba asengakhona. Akhuluma icathule eShoprite. Yo. Wena yami. Ayikomele uthi, ayikomele uthi, ayikomele uthi ubaba kudonga, ubheme kwa ikhothizana. Ikomele uthi baba ushonile. Masina masasini. Kopano. Ungibambele umkidla ngithola. Like bese lapho angibambe so. Hawu. Maye vele masihamba vele. Hawu. Ugayi vele ngiyambona ujame lapha ekhoneni. Ngimbize mina ngithi bahle ngicela uze la. Abantu bangishaye ngobhomu vele. Ahambe vele. Besipoko lapha. Sikuphi? Oh, nasi lapha. Asisilana. Asisilana. Emhlabeni. Hamba kamanesi phela. Ngithumezele ulethu ngithi leso ngicela ungizele ubahle. Bahle athi oh ulethu athi ubahle akafuni ukungikhulumisa mina. Angimazi nokuthi ukwateleni. Ngithi mina okay ke ngizombona kusasa. Athi sharp. Hambe vele ngihambe nami ekhaya. Kusasa kwakhona futhi. Hawu. Lo guy masiphuma esikoleni vele. Lo guy after school vele angibambele umgidla futhi oh mina ngisitshentshisa ngemgidla. Uyachazeyo. Mina ngithathe wakhe yena athathe wami. Sihambe vele. Masihamba sona. Ugayi, hawu, mangibuya after school vele ekhaya, ngiyaphuma vele ngihlala la. Mangihleli so. Oh, ugayi yena vele ubahle yena uyeza vele uyeza. Ngimbize vele ngithi mina bahle ngicela uze la. Hawu, aze vele ngisebenzisana. Ngithi mina ukwateleni, oh aqala ngibulise vele. Oh kahle kahle futhi azange angibulise nongibulise. Mina ngibulise yena ngithi unjani athi ngiyaphila unjani. Ngithi sharp. Athi ngimbuze ngithi mina ukwateleni. Athi mina ngikwatanga kahle kahle ne. Inkinga ukuthi wena kahle uyangikhinya. Ngithi mina ngikhinya ngani? Athi ubani ofana lo uhamba naye Monday. Ngithi mina Athi yazini ne kunento ofuna ukukutshela yona. Ngithi mina yini le ufuna ukungitshela yona? Athi yena ngicabanga ukuthi mina nawe le relationship yethu siyiyekele mina cause ngiyabona ukuthi asikho serious. Ngithi mina njani? Athi kahle wena ubhizi uhamba nabafana but mina uma ngihamba namantombazana wena usuke kahle. Ngithi mina mangathi angifuni sihlukane kuyo meeting bese angeke ngenze next. Ngithi mina okay. Hawu umuntu vele athi it's over. Ngithi mina ngifuna isihlukane ke. Athi it's over vele ahambe mfana. Maye wena uthi solution yini lapho? Angazi. And like wena ufuna mina ngenzeni ngoba mina maye mangakutshele izinto ozenzayo ezibi. Like Ngiyabona like bese ukuthi umngane wami ngikutshela. awumtsheli. Sengiyakutshela. Wena uzobona ngathi umngane wrong and mina ngumngane o-right ngiyaku-advise wena and awuboni. Namaye bahle bona bona utari khona maye mamel beef ufuna umfana abantu ukhetha abantu kongitshele kuvele wena ukhetha ubani lapho kule 3 Like yo angazi sengizokhetha le male beast because yena bheka cause yena like ngithanga ngidampile angeke ngimane sengikhethe futhi cause like without ukudampa sengiyakubona lokho bengikhetha yena ubahle no vele sibamba igama lokuqala i-male beast yabona ukuthi isijama angisisitshanga cause wena ufuna ukutshintsha bonke labafana bangapha ufuna ukwabutha bonke bakho bonke nebathathe intombazane Awa. Asinamona we listen, we don't judge ne. Yes, hamba sandla buya sandla ngiyakugcazela. Awa angeke ngithole nabo bonke. Ebakho uma ngabe akafuni ukujwayela nami like angeke ngize ngimforce. Mara vele nimele Ngimchazele. ngikuchazele. Ukhetha labantu bakho bakhethe kahle. Uyakhetha ukuthi khetha mina labantu bakho abaningi. Ngoba mina ekhaya la yabona mina ngumntana wesikole nengiyafunda nengizimisele. Oh mina Wejabalalela. Wena ubhizi nabafana. Bayekhaya babazi ukuthi mina nawe sibangani and wena ubhizi nabafana. Bazothini? Bazothi Mpume akasibhizi nabafana. And bazokutshela ukuthi wena ubhizi nabafana. Bazongitshela mina. Ke ngicela u-change indlela oya ngayo. Ngoba shemi izophosela emuva. Osemsabona iphose emnyango ne. Nguwe ke lo. Bathi vele like ninomina nhlanhla John. Ngoba ungitshelile ukuthi kwenzakaleni ukuthi ngihlangane ne-male bestie yakhe wena wacaza ukuthi ujona ne-male bestie yakhe. Hayi ngamaye man, mina izinto zakho eziningi kakhulu ngimekile. Like ubhizi kakhulu nami ngikhethisile ukuthi wenza le mihlolo yakhe noma ukhetha mina ngoba cause mina bona isikolo singiphethe ngamawashini uyabona njengamanje. Awu bali la. Kama njani? Hawu yazi, ishi ngikhima ngiyakhala la. Khala ngale yakalethu uzakuyibona. Yakalethu nje hambe ilapha ezindlu. Eish mfana yazini. Ayikho busy man. Eish, busy nyana. Ngathola ugona khona. Eish, Yazi ngifuna ukukhuluma naye something lo mntwana. Something, something mfana. Kama yangwathi ever that time solo mfethu ish amangishaya ngo-KO lapha mfana bathe ngiyakhuluma next mfethu ish. Amen, uzenzela yena. Mara no flop yazi. Hayi. Yeah. But asijikela izansi. Sijikela izansi. Khona abafaya abafisa ukuphila, khona abagowayo abakhathele ukuphila, yabo lesipani osidingayo, khona umuntu odlala ngaso, khona ukudla okulahlayo ungafida abalambayo, abanye abazi next kodwa bayafisa ukwazi, and laba abanolwazi ngathi sebefisa ukwazi ingwazi ifisa isibhamu sukuntu asesobala inkabi. Kudadza wena, mina igama lami ngu-Alive Mfundisi Amoyiso Noya, ngifaka nonyeti. Ngizoqabanga futhi angicela unginike i-answer masinya sithando sami ngicela. Ngizoqabanga ngicela ngisithando sami ngicabanga imali. Ngizothi yes. Ngiyabonga, ngicela i-proof. Hayi namhlanje ngelinye ilanga bebabanye. Sure, ntwana. Sure. Hayi kakhulu ubovu izolo. Yabona amatiyoni. Yabona iy'bhoki ezingekho. Oh, usho last week. Ya. Oh, lesikhathi asizosibiza manje. Ya. Tipo liyahlanya ntwana. Ayibhemile. Shayile ibhenzini. Hayi simshayile ntwana ubovu ayihlanya ntwana. Yabo mhlambe bambhebhile yabo. Hayi ndoda. Yazi uthini? Mhlambe uyashaya amakwapzola lapha amikise nehabli lapha. Uyabona? Ushaya ama-space. Vele ngiyakhuza ngiyabheda inkinga kabani, ende ngiyakhuza ngiyabheda inkinga kabani, maseve naqeda isikele inkinga kabani, bathi ngiyadrenga nginenkinga inhleke inkinga kabani, vele ngiyakhuza ngiyabheda inkinga. Oh, kuyena bo. Mazi. Babhema insango laba. Tak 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 nithusa nithusa nithusa. Thina thina. Ayisibisonke la. Come on. Come on. Yaphila lethu nje. Grand. Grand. Ubulisa kanjani mfana? Grand. Ubulisa kanjani mfana? Umfana ubulisa. Right. Right. Angikho right. Ya, siya. Hawu ngawara, bendaba zesikole, that's why ngikho la. Mntana omuntu, wathi mntana omuntu manje. Umntana wani? Wanja. Yo. Bathini? Khala nawe. Uyangifuna? Umbuza kanjani vele umbuzo? Uyangifuna na? Angisho wena ngibuza ukuthi ngiyajula. Uyangifuna ke? Moya umbuzo kanjani lo? Ngibuza straight uyangifuna. Mina ngicela ukubuza. Uyangifuna wena? Ngiyabuza. Phendule yimi ngibuze wena. Ngiyabona nami kuyafana manje. Phendula bawena. Siyafana ke makuphenduleni. Hawu ngoba ungezile. Samwanda. Yeah, nami. Okay, wena uselinda. Ngizosho ngosikhathi ngisho akuphendula. Mina ngiyenda samwanje. Wena ungahamba, alright. Uthi wena ungahamba. Awubathi ngiyiphume. Sanibonani. Njani? Yazi ne, ngathi ngibhale. Nesigaca ntombazane. Sithi uBahle noMlenhle bahlukene ke. Kwenzakaleni ke? Bathi ugeli ubhizi uhamba nangamadoda and stuff and uBahle umtholile neboy athi i-male best njani? Njani i-male best? Hayi. Angaxoxela. Maye utheni? Hayi, sekucabanga. Saluvuma intombazana ngoba like once ngoba umntana abantu shem ngikhelo and umngane wami yabo naye umngane wami mayangithandi ngaye ngicome shem once. Yeah. Izavunana ke girl ngoba cause ish uhlezi abhizi yabona nesikolo nje singamawashini. Yo, ngiyasibona shem. Kufuneka ukufunda man. Uzimisele. Yeah, phase nje yo silwe. Guys, izabonana ke. Bye. Bye bye yini hello. Hello. No Knox Matchbox Emane West. Ha, sho. Izinto zasebusuku zibandisa lezi kudala isigudla uzwe iclevithi ngale nkathi kule kasi yangidluli sanokuyiphatha yonke uzitshela ukuthi endlini yobavusa bakuphaka uzithole ungene ejardini usele ngebruku izinto zasebusuku ziblind futhi. Ringezini, ngijike lapho kula ma-auto wami lapho. Marazini. Athi ngigcwale abo. Barukidile uzwe ngathi kuna something phezu kweroof thola ispiderman avaya phezu kwebonda ngengudlu uyazidalela ejardini nezinja zikhona ukuluma nomuntu omcabayo uthabise ngashintshele ebusuku ushaya. Great. Jami ngiyezwa batene nomilike ngihlukene ntwana. Yeah. Ngihlukelele. Izinto zakhe ziningi kakhulu. Iziphi lezo? Wayefithizela lo mntwana. Bakugoda la. Bakubiza. Ya, wena ukhulumisa ke. Nje yami eish anakunentombazane ngifuna. Eish. Why? Enye intombazane igama lakhe ngazithuni ukulithola ntwana. Khuluma. Igama ngalitholi ntwana. Khuluma ndoda. Igama ngalitholi nje yami. My eish. Mntwana ngishayile ngaye enhleke ngithola. Ngishayile my eish. Mangatholi ithenzi lakhe nje yami. Manje mangitshele lesakho siphele njani nje? Njani so? Yini ezihlukane nayo? Hayi ndoda umntwana uyaphithizela kakhulu angisamtholisisi ndoda ngathi ngangenyeke. Wena wena awusabekezeli nokubekezela. Ngikhoni. Yo. Mayile yakadara kwayibona. Angazi bathi avalo. Hayi dana uyaphithizela njani? Kize hamba. Wena ke uma ufuna umthole lapha. Lapha iho show 3. Yeah, Ya ngishaya round. Ya, eish. Uzithande mfethu. Uzithande gawe. Ayikho inkinga engcono. Ukuyiza ingoma yamatata. Yeah. 1, 2, steady go. Shout out shampakeni, shaye endlini, shaye. Washtibadish, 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 washtibadish. Shout out shampakeni, shaye endlini, shaye. Washtibadish, washtibadish, washtibadish. Ah, shout out shampakeni, shaye endlini, shaye. Washtibadish, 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 washtibadish. Shout out shampakeni, shaye endlini, shaye. Washtibadish, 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 washtibadish. Ebafana nathi sifuna ukugema phela. Sishayile ingoma phela. Angagemi. Asidlaleni. Gema ntwana. Yasijona ntwana. Sekugcina dala idlala. Yabona lento eyifunayo. Baba sekayahlanya ngathi manje usuwale uzongikhula. Hayi, ngone ngitshela ulethu ukuthi umuntu wakhe nje manje. Sekayahlanya. Wala lo mntwana. Hayi bo. Ngikani. Ujama sele ngihamba vele ngoba yokuzaba ngikhule kakhulu. Bona lapha vele ngidlala ibhola vele njalo. Ngiyabona vele nokujuluka kukhona. Yeah. Utshela. Hayi nami futhi ngifuna ukuphila. Mara ngoba sekhombisa izinyawo manje. Eish. Azalula. Zalula, zalula. Yeah. Mfethu. Yona sa. Mfethu abakufundisa nje ngifekile. Bangabuliswa. Bangihloniphe. Azi ashaye. Abakufundisa ekini. Bulisa wena. Bulisa. Bulisa mshana. Bulisa. Bulisa wena. Bulisa. Bulisa. Vele makashaye. Makashaye. Bulisa. Makashaye. Makashaye. Wenzeni baba? Wenzeni? Bangabulisa. Wenzeni? Bulisa wena. Wenzeni? Bulisa. Wenzeni? Hey girl. Njani? Ngiyakuxoxela. Like ke ngahlangana noBobo ne? Yeah. Bobo ngathi kayahlanya. Hayi wena. Hlala naye uyangigula. Ngithi kwenzakalani? Yo, Unamanga. Ngithi uyayikho right. Nami ngikhulumisa ngibona ukuthi uzoyenzani kubo. Ngoba mina phela uthi gijimile wangichula. Ngazibuza ngathi Bobo. Sekayahlanya. Hayibo, nami. Yombo, ngikhulumise. Yo! Abangani benu. Ayeye. Manje bayathini kibo? Bayakwazi ukuthi uyenza so kibo ba. Abazi ngathola ya. Dala nyama lapha lo. Maye oh nawe uyadlula njengoba intangani. Shukuthi ke Bona manje. ngiza nani? Oqele ke. Kabelo ushaya ezibukwayo ke. Kuzokusiza ungacumi ukabela. Asho kuqala bengithi umcamo. Hayi my cut. Uboy eish unezinkinga ujola kakhulu. Mara ungamtshela ukuthi kusho mina. Phela ngimbonile ama outs mangithi ngiyavela. Thola ucheckile uboy. Yasho ukuthi ulethe. Bekamfuni ukuthi udeni ufuna wonke amantombazana. Funa Basamcomishe mbo and bowuthi amcoma maye ufuna ukunenza ibhola iserkisi. No. Angifuni ngawe cabanga. Ngathi ngimenze fake. Cabanga. Favor. Yo, salumnyaka oh. Hayi, cut. Cut. Salumnyaka. And mike wanga bele mitha nacho. Chomile angisasifakazi mara mina ngisakuxoxela ke ukuthi cut. Sewuzabona khona ukuthi uyavuma noma uyaqhubeka. Bobo, Bobo, Bobo. Bhekani. Usazokushenya umbama lo. Umnganakho, umnganakho uyahamba vele ngoba ngathi umnganakho. Bhekani umnganakho. Chomia. Umnganakho, Bobo. Bobo, Ngifila wenzani? Mina ngithi, ah, ngisele ngiyahamba. Yo. Sizakubona oh kumele sihlale. Yeah, baba. Hello. Hamba. Right. Awele namhlanje. Ngikweleti ngoba nguwe. Yeah, it's marathi. Thola ubani nawe? Mina ngachaza bo. Hayi mara asiye. Nguwe sisi ngichaza. Asiye. Mina lesikhathini la. Ah, kodwa ngicela ukuthi. Hamba ngiphathele ziphi indaba? Phathela indaba. Njani ma? Kahle. Kahle kahle yazi indaba uthini? Khuluma. Angeke ngikhona ukujola. Nawe. Ngoba sengifocus esikoleni ngifuna ukuphasa yabo. So cut me out emjolweni. Yazi lezo nendaba ongitshela yona iyangihetha yazi. Yazi yangihetha indaba ongitshela yona. Why vele angi-understand yazi ngi-understand. Sengifocus esikoleni. That's all. But angisho. There's no but. But Sengikhulumile ngiqedile. ungakhona ukubhalansisa kwethu. No. It can't be. Okay, mina bengathanda uzame yabo. Cha mina ngikhona. Enzela mina phela. Cha. Ngingasenani. No. Okay, bye bye. Bye bye. Ungazibulali. Yazi ngikhathele njani? Akubuka konke lokhu enzekile mfana. Khathele ngida yo. Ibona njani? Labafana basangisa nasebholweni. Eish lo. Endlini Wena wenzeni? La endlini. Ah, phika ku easy. Mina mantombi asekhayini. Phela mina ngisebenze ngiyi-one izolo wena uze wabaleka. Ah, hayi ubani lento yakho kiti kimi. Nguwe mara uphinde washiya nawo. Ah, check. Wesh bafethu khamba. Yabo fanda eish. Ngine stress bafethu. Sanda. Lento yenzekile fanda eish. Kazi yini leyo? Aza bafethu mina ngine-plan lana. Yeah. Yabo le ntombazana vele. Yeah. Azikho great. Ayini. Azikho Khamba. great. Khimay. Mina ngine-plan la yabo. I-plan yami lithi yabona amantombazana wonke la. Siwadlalile bafethu. Awungekho ozodlala. Ozodlala. Mina I'm in. Dari. Amarazi ntwana ukuthi isijama siyitshintshe lapha ntwana Bathini no no my wife lapha i down Njani mina eish mfethu uzabamba. Ntombi lo ayini mfethu. Joka. Dari. Umnyama. Nawo umnyama. Sisonke ngisho. Yeah. Ntwana mina future wife se down. Endaga asenzele game la. Ngikhuluma ngibhekele. Amara ngizomtshela relax. Khuluma Ukuthi ngibhekele. ngenzela i-friend yami lo. Yangithola izobamba ngokubamba ngithola. Dari ngiphethe njalo. Nawe isiflethu. Nawu. Nawe isiflethu. Nawu. Ntombi nawe isiflethu. Ah, bona mina ashithi manje ngivisa ngithola. Ah, bafika ngeke ngiyenze so. Nangijikela. Nangijikela sengicalile igame. Ah, bafika ngeke. Ngeke ngijikele bathi nawe uyavuma. Ah, ngama eh. Uyavuma lo. Entombi. Entombi. Dari. Uzona ngiye. Ayibuzi ukuthi icala ngibuza ukuthi ngifuna grade bani ngithi 7. Eh ithi namanga ngifuna grade 6. Samsoto incwadi zami. Eh siyahamba. Sifela 7 ngishathi 8 that is over. Eh. Wana kumkhulu tampo ntwana. Nenayo lapha imbhekile nami ngibhekile. Sayidlala le. Efana bosigaba lokusigaba. Ah, relax. Kaloku indaba lepano ngithola. Yangithola ungabi indaba lepano, ipani even into esijwayele so sinoma out. Ngitawuphinde le ngoma. Ntwana leshana. Yeah. Shayibulabula shamtonto. Shayendli, endlini shaye. Wastibadish, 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 wastibadish. Shayibulabula shamtonto. Shayendli, endlini shaye. Wastibadish, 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 wastibadish. Shayibulabula shamtonto. Shayendli, endlini shaye. Wastibadish, wastibadish. Weza ngiphatha. Wanganda ngingakuphathi. Afethu angikhona ukujeza long story. Yazi mina bafethu ngicabangani? Ngicabanga ukuthi simsizeni bafethu. Yeah, simsizeni. Ngoba lo mfana ndoda hle ndoda gijima ewana hleka la ndoda. Ah, ndoda and umama makambona uzubuhlungu ka. Ndoda sikahlala emdoti ndoda. Hlala emdoti. Ah, hlala emdoti mntana. Mara ndoda simsizeni. Yeah, straight. Uqhawe wena wathi uMpilo uSamthanda wathi isikole sengishile bese wena uSiyamthanda wathuka I mean uMpilo wathuka uQhawe wathuka uSimangaliso bese uSimangaliso wena uSamthanda wasendela wena maqeda lapho maqeda ukusendela wena wasendela umamakho bese umamakho wasendela umama Mpilo bese umama Mpilo wathatha ifoni kaMpilo vele. Yeah. Ithi shayibulabula shami konke, shayibulabula shami konke, ashaye endlini shaye, ashaye endlini shaye, wastibarish, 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 shayibulabula shami konke, ashaye endlini shaye, wastibarish, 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 wastibarish. Siyenze ke. 1 2 shayibulabula shami konke. Shaye endlini shaye wastibarish wastibarish. Ayibo uyizokuphi leyo ndaba wena? Sisi le ndaba iyatrenda bo social media sisi. Phela mina ifoni yami iphukile manje mina ngenze njani? Hayi-ke sisi indaba ziyakushiya-ke ke wena uyosolela emuva-ke ngempilo-ke thina siyahamba siyaphambili. Hayi hambani sesi because mina ifoni yami iphukile so ayikho into zami engizoyenza. Mabangangithengelanga abangithengelanga. Sisi awusazami inyana awusayi bangani bakho ukuthi like uyobacela ukuthi bakukhombise or awusaphumi or yini sisi? Aba ngisho mina like ngithanda ukuhlala indoors so like angisaphumi so like sharp. Ulo umaltho he ayi Bathi wena uthi mina ufuna Bathi wena ufuna mina umdaka. Kusho ubani? Umpilo. Awumpilo. Umpilo yena. Ubuyakubiza umama. Ayisho. Uthi buya uzothini? Ufuna ukusihlaba. Ufuna ukuhlabela. Mama uyakubiza. 1 2 4. Ubusuyahlanya. Simgijimiseni. Mngani wakho ayikabi kumhleka mara kubi mara. Mngani wakho kanti kwenza njani? Yazini, asamsotshela wokuqala. Asambe. Noma bayazi le ndaba yabo. Maybe bayazi mina basidinga kutshela girl. Yo. Azange ngimbone nje solo kuvula ikolo nami dog mfethu. Angikamboni. Mavashe ngalesikhathi. Indaba yangisuse khona kushaya amanzi. Khona kushaya amanzi. Out la. Ngala kuchiya. Awufasa omunye ugirl wena. Ngitsheli boy. Mamela gcwalela wena. Gcwalela. Zokuchazela. Chazela. Ha sana. Ha. Asa usamu ucheri masamfasa lapho. Ucheri azibese bese ingawuza boy. Kaza. Yeah, ingawuza ndoda. Ingawuza ngitshela ndoda, ingawuza. Mamela, mamela. Ngiyakutshela. Mamela. Mntwana, mntwana mara ngiyibona ne-cherry yakho mntwana, uthole nini mntwana? Zona imva kwayizolo. Eish, ade uzitholele uzumsta. Ayisho enye ingidampile. Yo, mina ndoda eish, yo yonqabula nini? Mntwana nje kusasa nje. Kusasa tana. Yabo? Ngishutha la mntwana. Nanyani mntwana ngiyakutshela nje. Simnandi, maye sisikhipha mnandi. Izwa le, bangigold. Hamba nazo, hamba namapantsi. Eish, hayi nice sana. Yo, Yabo sana, kabza lesibongo. Yebo, muthani. Ring. Ngikucela isigaxa ke. Yimani yani sisi? Wakhuluma kangathi siyahamba sematribini or kuyoliwa yini? Akuliwa sesi. Izolo ebusuku vele kuyena. Ngibe nephupho vele ukuthi ube nkosi uyoshayiswa imoto sesi. Hayi girl unama. Ngiyakutshela sesi. And yazi lephupho lelo bengikhumbula lento sesi wazongitshela ukuthi ube nkosi yahlanya. Bengacabangi nokuthi uyahlanya. Mara nawe ngakutshela, ngakutshela ngiyathi ube uyahlanya. Mara Ngakutshela, ngathi lento iyatrenda wena wathi in mntana indoors. Ifoni yami phela nje iphukile. Manje vele like ke. That's why Ngabe bengisacela usizo ngakho. Hayi sizo lami ngakunika yabo. If uzokwazi ukujola yini. Ngabe le ndawo isanda bhadi umjolo. Futhi nami angeke ngikwazi. Ngabe lubobu uyahlanya. Ini? Angizwanga. Hayi bo. Usesekhona lapha emdoti. Yeah, sisekhona. Masingayi nje somcheck ukhona. Bafethu, asenze ngeplan simtholile bafethu. Uma phela angesibili awuthithi hlanye ngithola. Sithophile. Ngaba nephupho ukuthi ube nkosi uyoshayiswa imoto. Manje kumele senze something fast fast. Kumele senze isitayela ukuthi phela. Phela masiyomyekela lo munye umntana uyo. Yena ke komele sihambe Manje umama Kenny uyazi ukuthi usho Akazi ngithi khomela umntwana sekibo. Wambiza wathi bo bakubiza mama bobo solo kubabhekile so. Babhekile bathula bamgijimisa ubo wabaleka. Ngiyakutshela nje. Hayi sho ukuthi ke la kumele senze iplan. Plan lokuthi before lelanga lifika kube sesiyenzile iplan. But sihlale naye nyana so ngathi sihlale naye. Nathi ufuna sigcine sihlale. Njani baba? Ngiyaphila yethu njani? Ngiyabonga ukuthi ufikile la. But let them ngikutshela. I hope angikusiza. Yethu yazini, asithembe lento ngibizelene nengingithethe futhi. Baba. Lento engizela. Sexolisa, sibalani kwa. Yethu kuyafana into engizele la ngizothi uzongigabha futhi. Ngoba ngizwe izinto zakho bo. Awu, mina sengenzeni manje? Bathe ngajola nami ngibe yi-one. Jama kusho ubanja. Akufuneka lokho. Hayi wena. Akusilo umngane wakho vane uhambe naye? Muphi umngane wakho? Lo vane uhambe naye lo. Akusuwe, umsuke nje. Ngoba naye wena ongaziyo. Sala ngajoyina mina ngibe yi-one. So, do you admit? Ngijike nje. While we play, we play. Lento yenza ayikho right yazi. Angiva. Ayikho right lento yenza. I-right. Maybe right kuwena ke mina ayikho right. Phela ngoba nawu phela usuyangihetha futhi. Angiqondanga mara iziga zakho. But na ungazishintsha ngisho bayasho sisho sithi ungamshintsha umuntu. No. Maybe wena ushintshile kwazi. Nawu phela ungazama nawe phela. Ungahlulwa yini? Uzohluleka. Uhlulwa yini? Izinto eziningi. Ngicela ukuphindele emuva. Bye bye. Bye bye. Ngizokubona nini? Iyahlekisa. Iyahlekisa. Ahlekisi sesi. Iyahlekisa. Sogcina sihlanya ngani? Sogcina sihlanya ngani? Na mina ngeke ngihlale nawe ngizohlala naye uyibani ke sisi. Mina ngizohlala naye ngoba wena vele umntwana ka Ivy. Yeah, ngiright sisi. Ngisho ngicela ka. Beta ngisikhulume kakhulu. Asiyeke mina vele ngizozenzela yena ngiyi-one. Yeah, uhlale naye naye ugcina ubhizi lapha emdoti. Yeah. Ngisho kusho wena. Yeah, kusho mina vele. Yeah. Baba sisacela ukukhuluma nawe. Yini ufunani? Sidinga ukukhuluma mina nawe. Mina nawe. Yeah. Mina ngikuthi ngizokhona ukukhuluma nawe. Why? Hayi, asho enhlekazini naka unganginaki mina naka mayini female guest wakhe yabo. Ngiyazi ukuthi izinto phakathi kwami nawe azikho right mara ngizela kubo ukuthi ungixolele ngokungaziphathi kwami kuwena. Yami into kudala ngakugcolela. Ethi manje into bengifuna uyenza ufuna nje mina nasihlukane nje. Mina manje ngithethwe yabo. Igama lakho nolithando. Nickname uMagolide yabo. Avela ngithekhe. Kodwa mara Mina nje mina kodwa la baba. Ndikungela foni ndoda. Esi sabalanda labafana. Sabalanda ntwana ntwana sabalanda. Sobatrapa so. Yeah. Sabalanda labafana. Yeah. Basihlanyele. Yeah, basinyele. Basizenda bona. Basihlanyele. Sobatrapa, sobatrapa, sobatrapa lava. Sobatrapa. Masa machera tsowa WhatsApp. So WhatsApp ela nga. Cabanga ndoda. Wayebongekho. Abemgqiza ekhaya ngosha amateki wami ke. Akekho umuntu ojeza njengobo. Ntwana wayisho njalo. Bowukhona isikhathi abona isiboko singekho. Isiboko. 3 Sesi, ngicela ungitshele ukuthi ubhazile na noma kwenze njani? Ngabe uyazi ukuthi ngibhaze kanjani. Haya. Ngisho-ke mina like umntwana wena ufunda uyaphasa ngisho. Yini loyo sisi ngithi abazali bami bayaziqhenya ngayo. Mina sasa ngisho phela sebangithengela i-iPhone njengoba bengifuna ngisho. Bungithengela yona nangiyoJudith ungawami. Akucelile sisi uba ani. Sengiyasho nje. No like angaceli ngoba yayizeka. Mara kufana nazo siphasile ke na. Sesi maybe sesiyobona u-grade 10. Yeah, ngeke siqhubeke ngemfundo yethu like. Yes, singashiyi Mina vele- education. Like mina ngiyobona u-grade nine like. Mina thena ngisho ngiyazazi vele. And like angishiyi education phansi ngoba be inkinga le. Angisho ngiyazi. Haya, ring. I know ukuthi ngashiyela like ike wa problem like. Lapho. Yes. Ntwana enye wabhiliva into engayithuka lapho lesikhathi ubaba baleka. Ntwana. Ntwana ngigcine nini ubaba ngoba mina ngisambona this times. Ungathola uhambe nesibhoko. Oh. Hayi ntwana ngisojika lapha kuluka ntwana. Aferi. Nje manje wena ubungosho ngigcine nini? Yo mina ubaba dala ngangigcina nje ngigcine kudala nje sekudalanyana nje manje. Phela sesibathi ubonkosi ulahlekile naye akasaziwa ukuthi ukuphi. Namanga bathi ulahleke nini? Ulahleke emva kwezolo. Ngezi nge-22. Ya ngi-22 sesibathi ulahleke lapho emva kwezolo. Anele! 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 Hleka lo. Anele! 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 Ngizindawo cha. Ethini? Uqala. Badlala enye igame yokudlala amantombazane. Ayeye. Basenacomba ne. Ngibhekisisa kahle uyangazi mina vele abantwana bangapha bancane like I'm too enough ngifuna ababhuti baba ayibona yisho. Ngiyakutshela. Yeah. Enhle kancane. Yeah. Yabo le muntu enzeni into kubo kubo. Singamthola nje yami. Bana, simenza. Mshaya imbulala. Yazi, hlanye mina zithi nje. Hayi singambheka manje be. Manje. Kekazini sithwase nje yami. Yo, girl maruo uyahlangeza umfana. And umnganami. Girl mara mawucabanga abo bahle bazomkhona marubo. Eh mara guess asingabi negative. Asithembe ukuthi bazomkhona. Mara sho ukuthi phela bele babe ne-energy ngoba because ubobo uyagijima shem. Sho ukuthi bazofela khona ke. Ngiyakutshela. Nje. Sure. Mina gcine wenze njani ngale foni? Antwana ngigcinele abafana bambalekele bangishiyile yabo. Antwana kube ngibizile Antwana kube sibabambile. This week ntwana kumele sibathole. Ya Antwana kumele sibabambe this week. Ale foni nje sayifuna le foni. Ndoda. Yama mina ngiyokugeza nje tu. Explosion Antwana. Ya yabo ngibasha njani namuhla. Antwana yona ayakuzwisa. Abashana bangiplasa ngale bhola la belinamadala. Angapha nalapha endlini mangisibhanisa ezingane. Ngi-oli cabanga. Izandla zona. Subabambe ntwana labafana labo ntwana. This week vele kumele sibabambe sibatrap masiqeda ukubatrap sababamba sibabuza le foni. Baba bayithengise komunye ubaba sahamba siya kulo baba sithathe le foni. Baba kwakhe kunenja ngicabanga nje. Amina ndaba nenja ntwana sifuna le foni thina. Bangathula bonke namhlanje kwayikuthula wena mina enhle. Yini girl uyago? Ngicela indaba zakho ne. Angisisemodini yokukhuluma namhlanje ngicela unginike ispace nje please. Ispace kanjani ungekho right? Inkinga man girl yo, ngikhathazekile ngomngane wami man. Angazi ukuthi uzoba right noma wena ucabangani? Khululeka shem, uzoba right yena. Kanti yini inkinga? Angazi phela ngisho ngathi sisekini. Wafeyinta umuntu lapha, sazi nathi kwenzakaleni nje. Mina amagama engingakunika wona shem girl ukuthi ungalilahli ithemba. Inkinga mani ish khathazekile ngomngane wami. Cause like Kabelo ngeke usula zula mina lonke lusho. Hayi ntwana, hayi ntwana. Angeke simane sigive up kanjalo ntwana. Out yadingakala le mfethu. Eh, mara njani Kabelo? Out yadingakala. Mara Angeke sithembe. Sicela simthole. Yazi ngithophe la. Ngiyabhora. Mntwana. Ngamatshe. Amatshe? Ngiyadama nethu ngingaphuma na. Obvious. Azi nangaphumi na ngishange fire up. Hambani na. Hello. Oh, ngize manje. Yo, mos manje busy mos mina lethu. Oh, serious le ndaba. Cha, akunankinga ngisendleleni ke. Sure. Mina ngizolanda lo. Mina ngizolanda lo phakathi. Okay, so. Rasta. Igama lami ngimele kuhle. Igama lami Wandisihle, isibongo samjadini. Asamsanga Bazalwa ukuthi ngifanele. Mina ngifanele wena. Bangikhombe. Bangihaga. Ngiyacela. Asho ngiyakukhomba ukuthi ngikuthanda kangakanani. Mina ngikuthanda. Ngiyacela mama. Ngikuthanda mama. Njani? Ubani igama? Mina nawe siyafanelana yazi. Ayi. Uzozenza Wathatha isikhathi esingama-30 minutes yonke. Traffic. Traffic njani hamba ngenyawo? By the way, yazi ngijeza. Jama into before ukukhuluma ngisacela besacela ukutshela ukuthi yabo manje bheka close yami vele igquma gquma ithathe wonke la magode ngwanele. Ngakutshela ngiqondile lethu. Nozincumali naye akabambe yabo. Unomuhle kakhulu. Ngazi ngicala ukuthi noma into ezifana njenge. And vele ngizincumali uyi-ghost yabo. Kabelo ngiyakuthanda. Kabelo ngikuthanda ezingaka. Ngiyakho ukuthi angeke ngiphatheke kabi. Hawu mara Kabelo. Hayi, wena usuke ngoma. Sokumbele bazali bami. Bahambile. Bahambile baye kumanye abazali bakho. Baye Bloemspruit. Kwenzakalani ngempela? Eish wena ngikwazi vele waculeka nje endleleni. Manje bengingobani endleleni lo? Ngikaze ngihambe, hamba. Uyi-one. Mina ngafika ngathatha. Ngabuya ngazobheka la. Manje ngilaphe kuwe nje manje. Maye, ngicela ukuthi uphuze namapilisi. Azokunceda. Uthathe le-two nje kuphela. Two. Bese uyawabeka. Ngiyabonga. Yeah. Fred, malini ivinika? Malini? 11 rand incane. Oh. Bese le enkulu. Mhlolo-ke le ngeke ngiwuzwe. Sewuhle nje ukhuluma naye. Yona mfana ushayela ubani ifeki? Eish. Ah, sorry ngixolise. Ungangithathi njalo sengathi ungijwayela kabi. Eish, sorry. Good. Mara next time ungayiphindi lento yakho ngoba iyanyanyisa. Hamba odlala nabangani bakho mabhacelane. Ngishaya ngiphefumula. Wehamba ngingashongo lutho. Kelani abafana. Repeat after me. Do not date boys cause boys bring babies. Date boys because boys bring happiness. Andy. Yazini Kenya kulo mfana wami ayizolo. Cho, serious ngithi mina yabo mina. Mina ngisho ye game ngakufaka yodwa ngizongithola lo mntwana. Mina vele serious ngale game. Mina dlala. Bafethu mina ngikhona le idea. Ngizoyimbuza mina ngithi. Mntwana, ngiyabo ngiyakufaka ngiyakuphakamisela hamba kuyombuza. Yabo yonke into uzokutshela. Uzokutshela yonke into ntwana. Sengibonile ukuthi ba serious ngale game yabo ngicabanga. Usho nje? Phela uboy ngimbize izolo ngitshela ukuthi sibe ku friend zone. Sikhuluma nje ngikwatele. Mayifuna wenze njani? Ini? Ayikho into engizoyenza ayikho. Ayikho. Like mina anginawo ama-advice ne mara but ngoba hlezi ngikhuluma nithi mina vane ngingekho maye ngeke ngisikhulume kakhulu yabo. Yeah, singakhulumi kakhulu yabo. Bafethu, ngicabanga ukuyeka le cherry. Ngifuna ngifuna omunye. Hey ntwana. Ethi yona zithini ngawe nomina Nami ngathi Ngeke. Ngoba mina ngathi phezu kwakhe ngathi mlande wena. Mina ngathini? Wathi uzoya. Ah, sidala. Ah, manje kumdeluye nje. Ah, mntwana, mina ngathi ngithi Kumdelu dog. uphakamisele. Dog. Bafethu nayo indaba ngintshele. Ngizwile wathi umuntu maphuza ibhiya ngene ezulwini. Sala. Sala. Bafethu ngiyantshela yabo le Sala. Lento ibhaliwe eBhayibhelini. Sala. Yabo mina. Ngiyantshela bhekani. Bhekani. Okay, ngiyantshela. Bheka izwa la. Hayi nonjabulo. Bheka. Bheka. Yabo bafethu ngiyantshela asame sonke iBhayibheli manje ngikhombile. Sa. Stop this. Stop. Yeah, sala siyahamba. Sawubona mina. Yebo unjani? Ngiyaphila. Yebo ngingakunceda ngani? Mina nje ngisacela ukuthi ungixolele ngale nto engayenza kulo msimo. Hayi girl mina dala ngakuxolela futhi dala ngikuxolele mina. Okay, manje shuthi singakhona ukuba abangani. Yeah, angimind as long uzongiphatha kahle. Hayi, relaxa ke. Lona kusasuyena anele lo umaziyo, sokuwomunye anele onew. Nxa, uzothatha i-hug. way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright. Hayi bafethu mina ngilithole. Sikhathi mfethu ngiyibamba funa uGalatia chapter 5 verse 25. Eh loba wanganika bahle. Hayi ndoda check ku table of content ndoda. Thala mpilo. Nayi bafethu. Yeah. Ngokuya kaNkulunkulu uthi mangabe uphuzile ibhiya hayi iwayini awungeni ezulwini. Bafethu, inkinga le. Bafethu, mina ngineplan. Sizototoya emathaveni. Dwana dwana. Hayi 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 ila mapiya. Hayi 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 asiwafuni. Hayi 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 ito ito. Hayi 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 ila mapiya. Hayi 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 asiwa. Bafana, sukani lapho, nibona ukuthi niyapha. Iye, nenzani na-vandalize lapho, sukani lapho, sukani. Hayi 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 ito ito. Hayi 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 Majita yini le eniyenzako la? Sinenkinga enkulu la bro. Nanoma ninenkinga kusindlela yokucazulula izinto le ayenziwe izinto kanje. Wena sineyithini indaba yakhona? IBhayibheli lithi utshwala sekuphuza mara wena uyaphuza. Gcwalela. IBhayibheli lisho njalo. Gcwalela bro. Chonto lisho njalo iBhayibheli. Gcwalela. Gcwalela. Kanjani man? Kahle futhi wena uvela ngathi uyabuhlabahlaba wena. Yazini, yazi plan yami ithini? Ngithi asivele sinando president simshayini. Again. Phezulu. Afuteni ungangifaki ezindabeni zenu. No thina simajita sonke sangena la. Bheka majita yazi injani? Asishayeni kahle lento le. Asamenze lando umfundisi asitshele ngale ndaba ukuthi ikhambani. Mfundisi obvious uzositshela ngoba lento iseBhayibhelini lo. Nina niyibonile ni? Yeah. Ngicela ningikhombise. Azini libe leBhayibheli. Yazini bafethu. Nahle. Sam bani? UGalantia. Galantia. Yeah. Bani? Verse 5. Galantia. Yeah. Chapter 5 verse 25. 9. Yebo. Yebo. Ngiyalibamba, ngiyalibamba. Yabo. Yabo. Sibashovini majita singasamoshi. Oh, bafethu. Mina ngicabanga ukuthi umqondo omuhle lo ukuthi sambe sekumfundisa ombuza bafethu. MG, sesibonile la iproof. Silandeni. Bhekani phela elinye iBhayibheli sometimes linamanga phela. Ngeke. Kuyenzeki into. Never. Kwenze akusila sefonini. Ethi phezu kwabo manje. Phezu kwabo, phezu kwabo. Bafethu. Bani, sasemaplani amaningi. Wow, uyaranka. Mathaveni. Enoda, nalento yamacheri. Wena maye. Maye, yazi maye, nasenze hamba step by step by step. Yeah. Izosolve kanje. Yeah. Wena sinokuthi hamba bani. Mara soyena. Abafethu, sayishaya abafethu. Cela abafethu, ningadlisi siphetheni. Cela nisubscribe lapho. Ningadlisi flag. Abuthenga comment phela nawe. Niyazi bathini? Commentani. Yeah. Commentani. Commentani nirishare. Nawo nase mafethu. Yenze Lokho kusho ukuthi ivale lapho. Lana ngizokuyenzela ni. Nela. Eish, ngiyakhohlwa mama. Kumele ngiyawuqabele nomtshela ukuthi angincedise nge-prepared speech. Eish, athi ngibhalise ngicede fast yabo. Yo, ngine-problem yazi la. Yazi problem yami ithini? Problem yami ithi, yo ngicela ungincede ngale speech engiyosiyenza ngoba ngingenele i-competition nomunye ugirl so. Okay, competition speech. Ngizokuncedisa ngi-grade. Yeah. Okay, sho ukuthi ngizo-grade high. Ate kungakhi? 10. Okay, qala-ke. Ukukhula uyintandane kungenye yezinto ezibuhlungu kakhulu ezingahlela abantwana empilweni. Njengoba ukhula ngaphandle kothando, isivikelo kanye nemfudumalo yabazali bobabili noma oyedwa. Isimo sokuba yintandane sishaya isikhala esikhulu esingavaleki ne. Sishiya isisekelo sokuphila komntwana. Siwudidise nomqondo wakhe. Le nkinga iqala ngokuhlukunyezwa. Bangambona. Nami ngithola ngimgcina izolo nto. Sonamandla namhla ngiboni. Andami mani vele uyephi? Okay, ntwana. Yazi ntwana. Mara mhlawumbe uzobuya ntwana nosemlilo. Ngibani? Uzobuya. U-Anele ugcina njani mara? Hayi ngicabanga ugcina right u-Anele sho mina kufani yazi. Phela mina bese ngizitshela ukuthi vele hhayi. Ri maybe angeke sikhulume ngaleya ndlela. Okay. Sesi-ke. Hayi nayo indaba ke sisi. Hayi njani vela. Cabanga sisi udarangishele ke cabanga. He. Manje wena utsho ngutheni wena? Ngingahlanye kani mina? Ngivume. Amara sipho wena u-wrong shem sisi. Ngi-wrong ngani? Mina sisi ngisesemncane for ukujola cabanga. Ngisesemncane cabanga ngizokujaya. Hayi wena kanti umjolo bathi wena kuya ngokuthi umncane noma umdala noma kwenza kanjani. Ayisafuni wena ke leyo sisi. Ayisafuni Hayi, wena mara nje leyo. siyalalela. Sala mina ngimncane for umjolo. Hey. Asitatani tani. Jab. Eta. Wenamda. Hayi mashisile. Wenamda. Mashisile kumisitala. Wenamda. Isimashisile. Wenamda. Isimashisile. Wenamda. Wenamda. Ngimashisile. Wenamda. Nehari ngimashisile. Wenamda. Ngimashisile. Yo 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 yo. Yo sasuyilungu. Wena. Wena yami. Oh. Yo. Wena yami komele ngizimashi maye. Yeah, uthini man? Kumele ngilimashi phela ndoda. Eh. Phela ndoda kunabantu abangifunayo ndoda. Ungaxoli wena. Bobani? Kabelo nobahle ndoda. Phela awukazi lamanyora. Phela liza zahamba liza zayami. Ayi kumele ngidinge strategy sokubaleka njani. Kaye sona. Ya. Wayilahla wena. Usefona. Ngimashisile ngisisitala. Mfonami. Sawubona Kabelo. Yebo sawubona uthi njani? Ngiyaphila Kabelo. Ngisacela ngisize ngasa. Noma yini ethi yabo mina ngizokwenzela. Nganginele i-competition ye-prepared speech. So bengifuna umuntu ozongilalela so ngicabange wena. Hayi relax awefuna lelo yimi. Bathi ulalele wonke umhlaba jikelele. Okay Kabelo ke hlala la ungalele. Akho nkinga. Okay. Some I'm heading. It's about the woman who gave birth to me. Ne. So today we celebrate a very special person, the woman who gave birth to me. She brought me into this world. Okay. She's been a pillar of strength, love, and support in my life. She went through the incredible journey of carrying me for 9 months, endured the pain of childbirth, and then nurtured me into the person I am today. Her sacrifices, late nights, and endless prayers have shaped me in ways words can't express. As I grow older, I see more and more how much she's done for me, from teaching me to walk to support my dreams. She's been my rock, and even with all her flaws, she's done her best. Thank you. Mangoma ngicasele. Ngiyaphoqa ukuthi ucacisele yabo. Eish. Cela ungiphindele. Focus. Heading eating. The woman who gave birth to me. Today we celebrate a very special person, the woman who gave birth to me. She brought me into this world. She's been a pillar of strength, love, and support in my life. She went through the incredible journey of carrying me for 9 months, endured the pain of childbirth. As I grow older, I see more and more how much she's done for me, from teaching me to walk, to support my dreams. She's been my rock, and even with all her flaws, she's done her best. Thank you. Sirai. Letho ngiyakuthanda. Kabelo, besikhuluma nge-prepared speech, hhayi ngomjolo or ngothando. Kahle kahle, that was amazing. Actually, you are amazing. Kabelo, bye bye. Bye bye. Siyahamba. Hawu. Kanjalo nje. Sibacomela. Ngathi banjani sakukhuluma nawe. Ukhuluma nami? Sikhuluma nawe something. I hope la awuzelanga ukuthi uzongitshela ne. Ah, relax, ngizile ngizokutshela ukuthi umuhle. Oh, thank you. Maye bongimisele la. Yeah. Like iphela la ngathi ngimiselela ngathi uzongibamba inkunzi emini. Angikubambe. Oh, hayi. Ngimoshela nesikhathi vele sekulate, kumele ngihambe. Izabonana.